কৰিছোঁ। মই নাৰায়ণপুৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ পঞ্চম শ্ৰেণীৰ পৰিণাম। Takam Misingém kumríksudung. Ngok amin Migang Lilakanta Pegu. Ngo Dimow Hukanpukuri High School lo class 6 do porhildung. Kumríksudung, ngok amin Migang Utpal Terang, ngo Bhimpur High School class 6 do poridung. Ngok amin Migang Binoy Dole, ngo Dimow Hukanpukuri Uccho Madhyamik Bidyaloi class 6 do porhildung. 5. Class 5 do. No Mising dress ém gotungi? Émpigela ngoluk Mising dress lo no mumma pak dungtang gara, milo mau dungtang doma. Aku jangan mampu. Suka sékom biar sékom biman. Baru, Rituraj nom mitu dé okai panglu sutu dé, édé mokkom nakitang. Markung. Markung, eh? Ayo betul. Markung. Markung. Markung anda ada tu. Odokké no anak tu bomnam do okkom baru. Tukok suke nabe yuga lagi. Yoksar. Yoksar. No kono sek besi ma bora. Okkom ma borang, okkom ma borang. Football khel. No, no, ralo. No, o besi no maya dang ne, no babu besi ma borang. Anya dé. Anya dé. Itu kan jamu suku dang ne? Okol légang baru. Ngolu lukuto baru, okol légang ma dang sudah. Okol légang dang sudah. 80 bosor. 80 bosor ma. Yo. Édé kangkanné gole jodi 80 bosor ma duka ngolu okol baru nok damiye ne baru. Aru damiye. Aru dulo babu ngolu biko aru duk damnangka, atuko usu molangka, aru tare mo malangka. Aiyeto. Nilakanta. Acha, awas bilenam. Nok daluk. Aro ko ugo tulang sé kota bitang baru. Ma. Ma bo. Ugonté ajjoko aro ikon milito namai, oroké junto mosaké gonong dé, ngoluk Mising yame, traditional আমাৰ sonamei হওক বা সাজপাৰ প্ৰতিযোগিতাই হওক, ngoluk Mising ko yame kídídé, junto gonong. Tatgapto? Tatgapto. Okay, no okko poridung émtone? Class 6. Class 6 do. Émpo bolo no subject okkon baru? Mathematics. Okay. Ngoluk Mising é Bihu utsob okkon patidang baru? Ha? Bihu, Bihu émna Oxomiya méla mane, ngoluk Mising é Bihu patidang, okko Bihu patidang ngoluk Mising é? Ali Aye Lígang. Okay, aiyeto. Uttom. Apa Uttom? No silo okko légang baru stage sana dan? Modeling ko. Modeling kolo. Sé modeling émbang di. Ngoluk aíké gelot bomlodan dekhai bol bostu ta émna. Modeling émpo ngolu odé ajjoko beleg porjayole pai, beleg step-ole pai. Modeling, fashion show, odokké beauty pageant, odokké সাজপাৰ প্ৰতিযোগিতা ajjoko angong angong dagna, ngoluk tani kídí kinmal baru modeling, fashion show nang ludak. Kintu supak no okko dung émpo ngolu, ngoluk Mising dok jodi protijogita duto ngolu, ngoluk aík tangkannam dok loi, odokké ngoluk aíké Mising gelot bomlo do loi ngo aíké protibha dekhabo আহিছো émna lusulang. Okay? Nok loi adi dok gelon do okko tang baru? Dongnai. Ai dongnai dém aru ngolu okole okole uilo ba okole okole use da, okko okole use da baru, lukuto na? Mibu tangkang do. Odokké? Sékoi lubiyo. Karon bulu yamparo kinpa lagiyé. Ali Aye Lígang. Odokké? Ngolukké prai bhag ngoluk Mising dok jikunu ajjoko uidaggom, uiyam idaggom, yambéla asa daggom, odo hi ngolu édém bulum use dak. Use dak, use mang? Use dak. Édé bulu mang dongné dé mang ngolu ngolukké niyomé obo mang. Dongné dé ngolu dotgalo hi lagidak. Aru ngoluk ajjoko botta bottam gai gainé ageta ulai lagidak. Dei. Aiyeto. Binoy. Ko kangkan kangkan man baru? Binoy tu kangkan kangkan man baru? Kangkan da, bulu yirnam dé kangkan dari. Yirkuto aru kora? Okko poridung no? Class 6. Class 6 do, okko poridung, okko poridung, school lo? Dimow Hukanpukhuri Uccho Madhyamik Bidyaloy. Okay. Tato bulu, nok school lo master bulu démman démman baru? Démda. Tapi dé démda. Kinmai mule démda. Kinmai mule démda. Aiman abo mei itu. Kinmai mule démto ngolu ajo poridang. Karon ngolu porinam dé important da, porigela appíng agér milada. Pori dé dupa lagiyé, odokké ngolu aru okko okko bidi asin édém sin itin du lagiyé. Kintu porinam dé ngolu kapai mapagamai. Porinam dé ngolukké appíng kapai important. Dei. Odokké nok édé role model, nok mébonam tani akolok adin ko dikudo, okolok angor ko mébonam. Sékon no besi mébo ada? Ma. Okko légang? Okko légang ma mébonam? Ma mébonam pikir okke na gomei mana. Okko légang baru? Okko légang mébonam ma? Ayara. Ayara. Babu aya mane? Ayara. Ayara. Ai, itu karon ngoluk ma bu, ngoluk sé Séko tabíkla duji. Ngolu okol duji. Édém ngoluk owé babu bulu, owé babu bulu ngom jodi omaya bulu ngo silolok পৃথিৱীত নুমায়। Édé karon ngoluk সৰু সৰু কথা, প্ৰথম শব্দৰ পৰা, যেতিয়া ngolu luko, odanna luko dang ma, nanu, arané bicé. Apa ngoluk role model ngoluk nan bí porida, kintu role model apa ngoluk nano gumang. Na jikunu byokti, jikunu no tani select larak, adoné si select larak, teacher, master si select larak, dei. Ayo to. Dokké, ko party lokké, séko payén. Kangkano yilyomo la ko dé. Binoy Doley. Binoy Doley mé karone suka bisata onna kompalik dong. Bosoni. Sajna Mahiya.